Азербайджан халӑхӗн паллӑ ӑсчахӗ, поэчӗ Низами Гянджеви ҫуралнӑранпа 870 ҫул ҫитрӗ. Уява пӗтӗм тӗнчипех, ҫав шутра Раҫҫейре те, анлӑ паллӑ тӑваҫҫӗ. Чӑваш Ен те айккинче юлман. Ҫак кунсенче республикӑна Азербайджанран сумлӑ делегаци ҫитрӗ. Вӗсем Чӑваш патшалӑх гуманитари институтӗнче, Андриян Николаев летчик-космонавтӑн тӑван ялӗнче, Наци музейӗнче пулса курчӗҫ. Паян Низами Ганджави палӑкӗ умне чечексем хучӗҫ. Правительство ҫуртӗнче иртнӗ канашлӑва хутшӑнчӗҫ. Кашни халӑхӑн чи сумлӑ та юратнӑ поэчӗ пур. Гомер, Шекспир, Пушкин, Ахматова, Гамзатов ҫыравҫӑсен хушамачӗсене илтмен ҫын ҫук та пулӗ. Низами Гянджави ӑсчаха та пӗтӗм тӗнче пӗлет. Поэзи иксӗлми хӑват парса тӑнӑ ӑна. Ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ ӗҫсем тума хавхалантарнӑ. Ҫапла майпа хӗвелтухӑҫ поэчӗ халӑх ӑс-тӑнне ӗмӗрлӗхе кӗрсе юлнӑ. Питӗ савӑнатӑп. Ӗмӗртен ӗмӗтленни вот хам мӗн ачаран тӑванла халӑхсен чаплӑ поэчӗсемпе чӑваш халӑхне паллаштарас тенӗ ӗмӗт пулнӑ манӑн. Унтан вара мӗнле пулассӑн та эпир татӑлса сӑмӑрманта пурӑнаймастпӑр. Пирӗн тӗнчене тухас пулать. Хамӑр культурӑна, хамӑр халӑх, чӑваш халӑхӗ пулнине тӗнчене пӗлтерес пулать. А тӗнчене пӗлтерес пулсассӑн ҫав тӗнчери ытти халӑхсемпе туслӑ пулма тӑрӑшмалла. Низами Гянджави 1141 ҫулта Гянджи хулинче ҫуралнӑ, унтах пултарулӑхне аталантарнӑ. Перси поэчӗн классикӗ шутланать. Унӑн ӗҫӗсене шкул ачисем те, студентсем те юратса вулаҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра паллӑ ӑсчаха халалланӑ палӑксем чылай ҫӗршывра пур, ҫав шутра Раҫҫейре те. Чи малтан Мускавпа Питӗрте хута кайнӑ, темиҫе ҫул каялла Шупашкарта. Урамсене ят паракан комиссинче ӗҫлеме тытӑнсассӑнах ҫакӑн пек Низами ячӗпе урам Шупашкарта ят парас тесе тӑрӑшрӑм. Вӑл ят пулчӗ. Унтан вара ҫавӑнта юнашар площадь пур ӗнтӗ, питӗ хитре вырӑн. Гейдар Алиевпа ҫывӑх пулнине шута хурса ҫавӑнта палӑк лартас тесе тӑрӑшрӑм эпӗ. Ӳкӗтлесе ӗнентертӗм унта палӑк лартма пулать тесе сӑнаса та Гейдар Алиев пирӗн делегаци умӗнчех хӑйӗн администраци пуҫлӑхне чӗнсе илсе каларӗ, чӑвашсем валли палӑк тума тытӑнӑр терӗ, Иран культура министрӗ патне кайса калаҫса татӑлӑр терӗ. Вот ҫав япалана, чӑнах та каланӑ япалана тепӗр ҫур ҫултан илсе килсе палӑк пире лартма пулӑшрӗҫ. Паян Чӑваш Енре 1200 азербайджан пурӑнать, ҫурри ытла Раҫҫей гражданинӗ шутланать. Тӑван чӗлхине, культурине манмаҫҫӗ вӗсем. Ку енӗпе Пӗтӗм Раҫҫейри азербайджансен конгресӗн Чӑваш Енри уйрӑмӗ чылай ӗҫ тӑвать. Чи юратнӑ уявсенчен пӗри Навруз байрам уйрӑмах хаваслӑ иртет. Ӑна ҫут ҫанталӑк чӗрӗлсе тӑнине, хӗвел пурне те хӑйӗн ӑшшипе савӑнтарма пуҫланине халалланӑ. Мероприятие ирттерме республика та пулӑшать. Чӑвашсем те хастар хутшӑнаҫҫӗ. Сӑмах май, Юхма Мишши Низамин чылай ӗҫне чӑвашла куҫарнӑ. Республика кӑларӑм валли Олеся Русакова, Андрей Спиридонов.